gagawin namin yung Teka Lang Challenge in a different Expression. Happy. Teka lang! Wow. Panglabi ko. Sige, ko. Teka lang! Wow! Sad naman tayo, sad. Okay. Teka lang. Wow. Teka lang. Wow! Nakakadiri. Disappointed naman. Teka lang. Hindi mo kaya. Sige. Teka lang ha. Angry naman. Okay, angry. Teka lang! Yung sa akin di pala. Tapos yung sa'yo. Yung emotion lang nga Oo. kasi. Teka lang. Meron nagpaparag ka, pwede ka na mag-artista. Yung clarity naman, yung clarity, okay. Teka lang. Sige. Teka lang. Grabe na talaga Nakakaya. to. Guys, stream nyo na yung Teka Lang by TG Monterde. Teka lang. Unti-unti na yatang nahihiba.